Ордолу оштун жергеси оматка толгон жер бети өз туулган жердин баркынан өзге элдин келбейт теңдеши көз менен көргүн канчаны көдөңгө сыйбайт келбети хан Сулайман пир өткөн Аллахтын сүйгөн пендеси байырла кабырда оозунан түшпөй келмесе абалтан келген айтылып ак буура суунун бермете эч качан өчпөй жашасын алың эгемен элдин бейнесиң. Эки дос айтышканга агайыным эл журтум карап турат аң-таң болуп аргымак деп сеземин алы сени калбайлы бул айтышта тарпаң болуп бир нандын жытындай буркурайлы бирибиз ун бирибиз талкан болуп эл журттун эгеменин коргойлучу бири найза бирибиз калкан болуп Алыке бул өмүрдү сүргөн бакыт ал рас 6 күндүк дүйнөм бакыт канчакын ырдаса да бул сахнада калкынын акыйкатын сүргөн бакыт 6 кылым жашаган андан мурун акындардын кадырын билген бакыт биз болсо Кыргызстандын балдарыбыз кыргыз сөзүн жүрөгөң илген бакыт эгеменсиз жашоодо хан болгуча эгемендүү өлкөдө кул болуп жүргөн бакыт Çalkıylı bir dairanın gemesindey bir tangday canalıcı seresindey azamatтай can dosun mangdayında narksız sözdün alıke devesindey sıy menen ırda ötüp ketelici sırgak menen çuvaktın elesindey Алы кеңірдап тұрсаң күлкің жақшы ағайын ақбаталу сүйкім жақшы байлықаң ишенбейбіз бұл ақындар байлық делең ал мүмкін жақшы ақындары Кыргыздын ак калпактуу 6 күндүк өмүрдү сүрсүн жақшы 6 бай олтурган казинодон 6 акын ырдап турган үңкүр жакшың Алы кем ак тилегин айтып турган акынысың Кыргыздын таңшып турган Канча эл келсин маңдайга аңырлар менен кайрыктын күүсү менен таңсык кылган булкунуп сөздөрүңдү баштай берчи булуттардын үстүндө калкып турган
atalar. Артынан мына biz çıktık erçigen eki taylaktay. Aleke tulpar tokulun, biz kulun taylarбыз jaydaktay. Geçen 36 akın geldele, barısı birden sayraşmay. Halıstar barın jayladı maranı göstey jandatpay. 36'nın içinen 4 öbüs kana kalıpbız. 45. soğuştan ok jibey gelgan saldattı. Azamat senin gönlün bugün savala uçkan kuş eken. Antkeni mangdayında karaça, ak beyil kalkın tuş eken. Albetten akındar jürgön jerinde, jakşılık degen jüş eken. Antkenin akındı suyu el geldi, gelgendin özü kut eken. Emi karaça, ökül atan oturgan, orunundan azamat butturgan jerinde karaçın azamattın but eken. Emin Cenişbek ökül atağız al oturgan jerinden alakındağı tuş eken. Görsen atanın ordun balası basat degenin uş eken. Yüreğinde takır yok, albetten akındık jaktan jarası. Azamat degen alpakın sözünde çok çalası. Men bir toğolok buğdaymın, azamat tegirmendim parası. Antkenin akındardın içinen azamat eken do danası. Azamatka tuş boldum, Allah Taala saktay gör alının tınçıvay jatat sanası. Saktavayap ırdağın, jakın ele bir gestene köbüstün arası. Albette sen muştagan jerimde, cesen tepken jerden azamat. Bol bosun giyimim camaçı. Yergip gelgen gezeken, bugün elmirdin ökül balası. Karaçın ozun açıva dese, yüreği tüptüs körüngön. Antkeni yüreği degen sebebim, yüreğin apapak bolup ölüngön. Eköbüs birdey dost bolduk, buyurgan uşol teңирден. Tavaktadağı savaktaş, tavaktadağı tavaktaş, sahnadadağı jamaktaş. Seni menen daima teң bolsam dep jürömün. Janağı altakın ırdap jatkan ünkürde dal oşol senin janыңda men bolsam dep jürömün. Har bir sözüm özüңө dem bolsam dep jürömün. Egemendikti korgogon azamat bolsoň özüňe bel bolsam dep jürömün. Albette kaşıngda mınan ardayım, dosum dep ömür sürömün. Oştun appak paktasınday apapak saga jürögüm. Oştun şirin konunday taptaza taptattуу saga tilegim. Senin de mağoşonday tilegin anın aytpasaң dele bilemin. Jana teң bolson degen sebebim tüşündürüp beremin. Sen üylönüp artından 2 jumaň ötkönde men üylöndüm degenim. Negize saparga çıksak eköbüs daima bir çıgabız attanıp. Bирок ekөөбүзден бирдейбиz ашыралы туганбай эстебескен окшогон аталардан жаш калып.
Ansedan egiz kızgan üylönüp baca olsak eken dep jakşı tilekti başladık. Bürok jeti duvandı kıdırıp egiz kız bizge tapmadık. Oşon üçün mınaki Karavalta jerinen aytılıuçuydun elinen. Taap algan Jaynagül aytılıuң ırçın ayaşım aylanam oşol teňiňen. Emi dayım al özü kur bolup saga kur çalıp düşpesöň eken beliňen. Koluňar bekem karmaşıp biriňdi biriň jandaşyp esem bolup jürgülö. Süýüňөр dayım ortada bekem bolup jürgülö. Ekөөň teňirçi çeçensiň mundandan aşkan buyursa çeçen bolup jürgülö. Uşunda eldin aldından azamat dosum karaçı toktolboston sayraysın. Kançaň akın gelse da kacıvay tilin kayraysın. 60 akın gelse de adedirbe barısın kürmöböy tilin baylaysın. Aldıňa salıp barısın jılkıday kılıp aydaysın. Anan albettin özüňe okşogon zalkardy çetinen ökül ata şaylaysın. Emiň uşunday jerge gelgende dosuň menen bir çıktın çamdaysın dosum çamdaysın. Jaynagül degen ayaşım jaynagan kıskan üylöndüň buyursa jaynaysın dosum jaynaysın. Birok 4 juma boldun üylöndüň dosum töşöktü kaçan baylaysın. Tuş bolup alakınday gösömüne, azamat bulakınga jetebine. Bir kesten atalardın tuş bolgonbuz, akıl aytkan argaçan jetegine. Yeremettü sözlördü terip aytkan, tuş boldum geň talastın çeçenine. Ak kalpaktın jerlerin aytat desem, azamattın suraysın töşögünüň ay ey ey ey. Alı menen azamat kulpursa ken, namısına kırgızdın umtulsa ken. Akındары kırgızdın alar kaçan, agayıngan akıйкат ırkursa ken. Alemi töşök jayın surap dursun, azamat oşol joktu sırgılsa ken. Ayaşın ököbüz jatıtkan yazdık, ököbüzdön başыбызdan jırtılsa ken. Ay ey ey ey. Sen menim bir borum ayıldaşım, akındar aytkan sözdön jaňylbasın. Ergigen akındardın eköbüzdöy, el menen birge kılsın tabılgasın. Akındары kırgızdın namys tapkan, akıйкатсыз joldarga kabılbasın. Halkımdın bakıtları жаңырсында, azamattın töşögü жаңырбасын. Ay ey ey ey. Dost katarın aytsam tilektin, albadın anın esepke. Kögörsün dedim köşögün, azır meselenin bari töşöktü. Sen menen dosum men bugün maydalanıp oturbayım. Ayalın ekön ördüm başından bir jastık jırtılsın deyt, men agan azır koşulbayım. Antkeni kırgız içinde ekövün uzak ömür sürgüle.
Жалпı jur sıymık tanuuçu bolsoňor eken üy bile. Emdigi жылы buyursa, ekөөň ele jatpay töşököň, ortoňoň alıp balaňdyň üçölüp jatyp jürgüle. Men bir anigi tayta geteyin. Çarçagan eldi güldürbey anam başka neteyin. Oy oş pazardı karmagan bir çöntökçü kız var eken. Anın jolugup kalgan jubaya dordoydu varıp karmagan bir çöntökçü bal eken. Ekөөsүң üýlenip alıptır birine biriň ekөөsü kuyup koygondoy par eken. Bir jıl ötüp ortadan uğuldu bolgon turbayba. Birok balasının oň golu jumulup kalgan uşunday munju bolgon turbayba. Anan ekөөsü birdey kep salat. Hançeldin çöntögün aňtaryp ыйlatdy, kargışı balaga jetdi dep kalat. Bir günü yemizi watsa balasın, balanın kolu kıvırayt. Avuşka beri gelsen dep ayalın agaşı vurayt. Görse, oy men görbögöm eken mundaydı. Kızıktığı jerinden emi geldi, barыбыз çoğu tıngdaylı. Janagı kolu jumulup jürgön sebebe, törötüp atkan kezinden akuşer vraçtın şakegini uğurdap algan turbaydı. Halkım memnun aytıp jatkan sebebim, silerge tüşündürüp da beremin. Talantın bile müydögün, ayaştın jana jeňemin. Jayna gül degen ırçı kız, bütünдөй kırgız el görgön keregin. Sen dagın ırçı balasın, orgugan elgen ırdasan ozunda dayar belegin. Men munu aytıp jatkan sebebim, janaga şakektin uğurdap algan baladay ekөөňördün balaňar ırçı bolsa eken degenim. Albette batasın alıp elimdin, uşintip el demine karaçın iki jaş birdey bölönöt. Batasıňan alsan kalkındın göşögöňdagı gögöröt. Ay men işenip turamın, ekөөň töň birdey ırçısın, ekөөňördün balaňar şirele komuz karmap törölöt. Dagı bir nersenin aytayın, sendey bolgon teňime. Dos katarın aytamın, dosum göňül bur menin keviňe. Jalgız aytsam ukpaysın, arıstanıp alayın akkalpak kırgız elime. Bolbosa jalgız aytsam tiyaktan, men senin aylanmakpın jemiňe. Antsedam maga dem beret, karaçı dem koşup elim demime. Munakey. Rahmat halkım rahmat. Atışsa dağı koluňar jatasıňar kuvattap. Siler kolda tursaňar biz tınırыбыз agat bulaktap. Yapondor kursakta jatkan balaga ötö köp köňül buruşat. Yaponça süylöp balaga yapondun ırın uğuzat. Anan yapon bolup töröldep kursagın sılap duruşat. Anan balanın siňip kanına dalay samuraylar çıkışat. Sen dağı jaňy üýlengön balasın, buyrusa balalyk kılap ayaşın. Anan ayaşım oşol tilekkeň ılayım ele jarasın. Anan kursakta jatkan balaňa kazakçaňa on salasın.
balamdı dostum kazak kılıp alasın. Giyin balandın tilin düşünbey özünün azap kılıp alasın. Anana gerjetilsen al balan, Kırgızlardı jaktırбай көңүлү girdepke kalıp жүрбөсүn. Manas degen al özü kim dep kalıp жүрбөсүn. Benim bir tuğanım kazak dep kazaklardın özgöçöň irgep kalıp жүрбөсүn. Anam min degen söstüň aytalbay mıň dep kalıp жүрбөсүn. Andan göre can dostum Kırgızça ovon salgının, Kırgızça baştap kalgının. Kırgızça tarbiya vergin uul kızga, okşoğun babam Çıngızga. Oşondo senin talantın aydı maksat kılsan eger kolun yeter cıldızga. Bul özün atalardan gel atkan makal bul özü çındıkta. Oşonduktan mınake Kırgız çаңırdap sen жүрсөң. Kırgız bolup çoňoyot Kırgızdın kiyinki devir jaştары. Ansız tele bileseň zalkarlar getip aradan Kırgızstan akındın ötöň assany. Айтылған ақ тілегің татым болсын, алырас тапқан олым батыр болсын. Ел жетінде болойын алар қачан, құрағым елім үшін жашым болсын. Ағайындың астындан ыр құраған, ақындардың кептерің асыл болсын. Аяшың ошол кезде төрөгөн уул, аким эмес кыргызган акым болсун. Өтүп жаткан өнөрдө турмуш болсо, бутум жерде башыбыз жылдыз болсо, агайынгаң ырырдап жанашабыз, арабыздан алыке сыйыбыз болсо, казактын обону деп коргуласың, казактың ак калпактуу кыргыз болсоң. Ак калпак эл болбойт намыс утулганы, жамандыкка болбойт го тутулганы. Алдыңыздан алыкең ордолошто, азаматтын айтылсын ушул сабы. Касиеттүү кыргыздын ак калпактуу, казак менен өзбектер тукумдарың. Камманастын жанында биргестерде, ырамандын ырчуудуң өткөн экен. Касиетин айтышып Камманастын, калкың үчүн баатыр сөз төккөн экен. Ошол сап, ошол ырлар бүгүн күнгө алтын болуп, баа болуп жеткен экен. Казактын обону деп сен айтпагын, ырамандын ырчуулу жайсаңдардан көкче келип үйрөнүп кеткен экен. Да бир жооп кылайынчы санатыңа, азамат булалынын арасына. Жамандык өтпөс экен алар качан, атүгүл колдорунун саласына.
айландырсын экөөбүздүн алың акын асмандагы бир куштун канатына. Ал эми азаматтай аалыдай уулдарың кыргыз эл баласына. Эмиң айткан сөзүңө көнүш керек, ага да жооп кылып бериш керек. Өткөндө бир айтып кеттим эле, бул жерде да кайталап көрүш керек. Акындары кыргыздын казак эмес, атүгүл англисче төгүш керек. Издебей акындарың Кыргызстандын интернеттен атүгүл көрүш керек. Касиеттүү акындарың кыргыздардын кыргыз эмес бүт алам көрүш керек. Ал бир кайра ошо менен токтотолу 23 мүнөт. Башкача чыңтың өңдөнөт азамат достун жомогу. Англисче төксөк дейт, ошентсе да болобу. Албетте аның жакшы иш, менин акылыма карагандан азаматтыгы жогору. Анда акындардын баарысын англисче соголу. Кыргыз тилин алып барып музейге сактап коёлу. Балама ким болбой акын болсун деп жакшы сөздү айттың ардагым. Негизиңе